Oke semuanya teman-teman, kembali lagi bersama channel kami Rijara Sukses. Channel kami bersama Rijara Sukses. Kali ini kita akan memberikan informasi dan tutorial kepada teman-teman semua, teman-teman mekanik atau yang masih pemula khususnya, dimanapun Anda berada. Pagi ini saya akan memberikan informasinya dan tentang keluhannya pas starter bunyi gerak gitu ya, gerak teman-teman. Kita akan memberikan informasinya nih. Yuk kita lihat bersama teman-teman. Jangan lupa sebelum menonton teman-teman, like, komen, subscribe ya teman-teman. Dukung channel kami agar channel kami bisa berkembang, agar memberikan informasi terus kepada teman-teman semua ya. Oke, yuk tonton video-video yang berikut ini. Ini teman-teman menganalisa, saya ini cuplikan yang kedua ya teman-teman. Tadinya lebih parah lagi karena ini saya sudah sedikit dipoles tadi ya, istilahnya. Nah awalnya bunyinya seperti ini ya teman-teman. Katanya sih pengen enak ya yang punya pengen enak, pengen cis gitu ya teman-teman. Itu teman-teman. Jadi yang punya ini pengen lebih halus lagi, parah aja pokoknya ini ya, gerak gitu tadi seperti itu. Nah, kita akan memberikan informasinya teman-teman, dan tutorialnya saya akan cara mengakalin dinamo starter yang parah atau yang angkernya sudah longgar teman-teman. Jadi tidak balancing gitu ya. Pada saat ditekan tombol starter itu dia gini teman-teman. Jadi posisinya kan gitu teman-teman ya. Jadi gini, kanan kiri gitu nyambetnya. Gimana caranya supaya tidak goyang kanan kiri, supaya tidak bunyi grok gitu kan. Biasanya kalau teman-teman mempunyai kasus seperti di dinamo starter motor apa saja ya teman-teman, apabila pada saat starter brak gitu ya teman-teman ya, takut kotor dibuka ya teman-teman. Kalau misalkan itu angkernya kena ataupun magnetnya sudah kena, yuk kita kali bersama. Lihat video yang kami berikut ini, yang kami akan tutorialkan sekarang ini. Oke teman-teman, saksikan bersama, yuk let's go. Oke teman-teman, nah inilah yang kita dari awal sudah saya berikan informasinya tadi ya, yang bunyi gerak gitu ya teman-teman. Kalau di starter grok gitu ya teman-teman. Nah ini penyakit dan penyebabnya nih ya teman-teman. Nah terus di sini di dalam sini teman-teman ya, di magnetnya ternyata sudah kena itu teman-teman, sudah bergaris di sini teman-teman, garis ini garis. Nah terus untuk angkernya dan posisi angkernya juga dia sudah tipis sebelah teman-teman. Satu teman-teman, kita lihat bersama ya. Nah, biar jelas ya teman-teman. Nah, tuh ya teman-teman ya. Ya teman-teman tuh sudah tipis sebelah ya teman-teman. Nah di bagian sini tipis nih, bagian sini tipis. Nah, tipis, ada yang tebal, ada yang tipis gitu. Gimana caranya untuk supaya halus kembali, nah, supaya tidak bunyi nanti pada saat starter ya teman-teman. Nah kalau belikan lumayan teman-teman, aslinya itu hampir berapa nih, hampir 400-500 ribuan. Yang biasa aja udah 200.000, yang biasa yang non ori, yang KW ya, yang merek apa itu, merek kayak Cina seperti itulah. Nah merek abal-abal gitu ya, udah 200.000 dinamo starter ini. Nah kalau untuk yang asli hampir 500-400, di atas 400 pokoknya gitu ya teman-teman. Nah gimana caranya supaya mengirit budget atau biaya, karena motor ini sudah banyak, udah pengeluarannya banyak sekali nih teman-teman. Nah di sini pada saat ini yang kalau bunyi itu pada saat di starter bunyi gitu ya teman-teman ya, selalu begitu. Nah di sini posisinya ini
posisi angker masuk ke sini, dia pada saat di starter kan dia setrum nih. Nah, dia puternya ke kanan ke kiri teman-teman gitu. Bukan gini kanan kiri. Jadi karena ininya sudah sangat longgar karena posisinya kalau angkernya rata sebelumnya nggak bunyi teman-teman. Yang sudah seperti itu ya teman-teman. Nah, kita akan gimana caranya mengakalinya. Oke teman-teman, yuk lihat bersama-sama. Nah, dan tonton terus video ini sampai akhir karena posisi kasar sekali bunyi dinamo ini, sangat memalukan katanya begitu ya teman-teman. Malu saya katanya begitu. Intinya kalau sudah seperti ini sudah sangat kering sekali tuh ya teman-teman. Kata dia ini motor ini udah masuk bengkel ya teman-teman. Sudah masuk bengkel di bengkel mana di ya jauh gitu seperti itu ya. Di saraninnya ganti dinamo, sudah diakalin katanya begitu, tapi tetap masih kayak gitu. Nah, ternyata pas saya lihat di magnetnya, di bagian magnet untuk ngangkat starternya ini sudah agak dalam sedikit lah, soalnya ada bekas seperti ininya nih, bekas ininya di dalamnya teman-teman. Dan ininya pun sangat miris, tidak rata gitu. Yuk kita saksikan, ratakan bersama ya. Harus meratainya, harus yang nggak boleh ini ya teman-teman, nggak boleh semua satu-satu, harus rata satu-satu ya teman-teman. Yuk saksikan videonya teman-teman. Jangan ganti channel, terus tonton channel yang kami garap ini dan supportnya teman-teman. Jangan lupa subscribe-nya. Nah, barangkali video-video dari kami bermanfaat buat teman-teman semua. Tunggu video-video yang kami berikutnya nanti. Kalau kalian bisa subscribe, bisa mendapatkan notifikasi dari kami agar video kami berjalan dengan lancar. Nah, teman-teman, caranya teman-teman ini teman-teman, amplasnya yang kasar ya teman-teman. Maksudnya yang kasar ini buat ini teman-teman, jangan yang halus. Ini yang kasar sekali tuh ya teman-teman. Beli kok di toko material ada banyak. Ini meteran teman-teman, meternya 5.000 8.000 lah segitu. Nah teman-teman, gosok ini ya seperti ini aja teman-teman, satu-satu teman-teman sampai rata teman-teman, supaya tidak ada balansinya, stabil. Meskipun longgar juga, kalau stabil tidak akan bunyi teman-teman. Ya sudah seperti itu teman-teman ya. Oke. Nah, dan untuk di jalur ininya yang di sini ya teman-teman, tuh apa lubang di mana, di sini sudah saya stempel semua. Dan solenoid pun sudah saya, karena yang bawaannya sudah nggak balik atau kering, nggak berputar ya, terpaksa saya ganti yang baru ininya. Sudah stabilizingnya sudah enak. Nah, dan cuma kalau ini kan ini aja yang orinya 195 teman-teman, hampir 200 lebih, di atas 200 teman-teman. Itu headnya 250-an 260 ini teman-teman, solenoid yang aslinya itu teman-teman. Nah, dan untuk dinamo angkernya ataupun magnetnya kita akalin saja teman-teman ya. Caranya seperti itu teman-teman. Kalau yang ini pakai amplas ini teman-teman, ini ya teman-teman, jalannya kayak gini teman-teman ya, satu persatu teman-teman, semua rata ya kayak gini. Nah, nanti lihat hasilnya bersama teman-teman. Dan untuk magnetnya yang kelihatan ini kasar tuh teman-teman, mana kelihatan ya, nah, di sana teman-teman. Sana, nah di sana, yang di sana itu teman-teman, tuh di sana, ini sudah banyak bekas seperti ini.
bekas seperti ini. Nah, teman-teman, kalau yang untuk magnet, nah sediakan amplas yang halusnya nih, seperti ini saya. Nomor berapa ini? Saya juga nggak tahu nih nomornya nih. Kalau di amplas ini 5650. Nah, ini untuk magnet ya teman-teman, jangan yang kasar. Nantinya nambah parah kalau yang kasar teman-teman. Jangan pakai amplas ini kalau buat ini. Nah, ini pakainya yang ini yang halus. Kalau ini sebenarnya kalau yang halusnya lebih enak lagi puter gitu. Rata maksimal nanti hasilnya gitu teman-teman. Oke, terima kasih teman-teman semuanya. Yo. Ya jangan lupa jangan ganti channel teman-teman, tonton terus. Nah, saksikan nanti gimana jadi finishingnya seperti itu ya teman-teman. Semoga finishingnya memuaskan buat teman-teman semua. Ya karena ininya sudah kasar ya, nah, karena angker ini sudah kasar, maka pada saat starter bunyi abrak seperti itu ya teman-teman, kasar sekali ya. Mungkin ya seperti yang awal video kami seperti itu teman-teman. Kita harus benar-benar teliti ya teman-teman, jangan sampai ada yang kasar, harus halus ini gitu teman-teman. Jadi khawatirnya seperti itu teman-teman. Kalau ada yang kasar pasti dia bunyi lagi. Harus halus intinya begitu ya teman-teman, jangan sampai kasar. Kalau sampai kasar ya percuma ya teman-teman, pasti bunyi kembali ini, yakin saya. Setelah ini teman-teman, oke teman-teman, setelah semuanya rata, bersihkan ya teman-teman. Bersihkan pakai bensin lah, tuh, biar enak. Hah? Mau perbaikin lagi. Nah, setelah ini kita bersihkan dan semprot. Kita lihat hasilnya bersama teman-teman. Halusnya seperti apa seperti baru, apakah kurang baru lagi. Mudah-mudahan normal. Yang kedua teman-teman, jangan lupa dan yang ini ya teman-teman pakai amplas yang halus seperti ini teman-teman. Dalamnya seperti ini hingga rata teman-teman, dalamnya hingga rata. Jangan ya yang bekasnya itu biar agak hilang dikit lah, jangan terlalu kasar gitu teman-teman. Oke, itu aja teman-teman.
biar agak hilang dikit teman-teman. Di bagian magnet harus rata juga ya teman-teman, yang terutama yang tadi di angker itu teman-teman, jangan sampai kasar ya. Kalau kasar yang bunyi seperti itu teman-teman. Dan terus lalu untuk tahap pemasangannya jangan lupa teman-teman kasih stempet kalau bisa yang anti panas, yang seperti buat spiti itu ya kan, lebih enak lagi. Kalau saya stempet biasa aja lah, nggak masalah, yang penting agak basah dikit. Oke teman, nah kita cuci lagi. Cuci lagi kita. Oke. Nah, lalu teman-teman pasang stempet di dalamnya yang ada yang cekung ini ya teman-teman. Nah, di sini fungsinya buat penahan, biar jangan terlalu bunyi ketak. Nah ini udah longgar teman-teman, gitu maksud saya. Ya yang penting sudah rata ya teman-teman, sudah rata ya, rata. Intinya jangan sampai kasar. Kalau ini, kalau kasar ya gitu tadi bunyinya pak gitu. Teman-teman kasih stempet dalamnya ya. Itu aja teman-teman. Set. Nah gitu aja lah. Ya, lalu teman-teman, nah di badan magnetnya teman-teman kasih stempet biar enggak ini, yang rata teman-teman, yang banyak nggak masalah. Untuk ngilangin rata teman-teman ya, agak tebal dikit nggak masalah teman-teman, biar hasilnya maksimal. Begitu caranya kalau untuk menghilang ngilangin yang starter grok gitu ya teman-teman, ngegrok gitu kayak anjing menggonggong. Intinya begitu ya teman-teman, kayak anjing menggonggong. Dan di angkernya juga teman-teman kasih oli juga, kasih stempet juga ya teman-teman, tapi satu persatu ini gitu teman-teman. Oke teman-teman semuanya, nah, kali ini kita sudah selesai perakitan untuk dinamo starter yang kasar bunyinya, yang keras sekali ya. Ini kita lihat bersama ya teman-teman, apakah sudah berhasil ataupun tidak, atau masih kasar atau sudah halus. Ini kita saksikan bersama. Nah, kali ini kita akan memberikan penjelasannya saja ya teman-teman. Oke, tidak agak mending teman-teman daripada yang awal itu ya kan ya. Rupanya karena posisinya angkernya udah sangat tipis, dan untuk magnetnya juga sudah terlalu cekung. Saya kalian seperti tadi ya, dibikin jam pelas sedikit, dihalusin dan diberikan stempet
Kalau bisa ada yang tempet anti dingin ya, jangan yang panas. Oke, semuanya terima kasih atas perhatiannya yang sudah menonton dari awal sampai akhir. Semoga video kali ini bisa membantu teman-teman mekanik yang pemula semua ya. Kita saling berbagi ilmu dan berbagi pengalaman saja. Untuk video-video yang berikutnya akan kami tutorialkan di episode-episode yang lain. Oke, semuanya terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, teman-teman ya. Nah, kita dari jauh. Ini kita matikan lagi dulu. Kita kembali. Kita ambil dari samping dan kiri kanan, atas bawah ya teman-teman.